katlou, kalung prik guayna ta, lungning, mik, chwn, khansw khanlatmei makmei guayna ta atuang channel bak thangc ruina chang thau ni de. Kumna sa hei ni, mei guayna khang how ai kamei tuang Ruangmei music video khou hei latest patna bammei tuang music video khou hei reaction louna hei sw puni e. Kumna mei guayna rui mi tuang reaction video khou hei mikzuat kachamlou padiu khang zaenghuay de re. Kumna mi tuang music video hei mpeyna khang katha kau simei tuang music video khat re, Ruangmei tuang video pang khou swna mi sa nuh e. Kumna mi tuang music video hei Lun Gaymeipui twna sa e. Kumna mi tuang video khou kazauhlouna bammei nunc tuang zanc hei tina palou ni e, cast khou ruina Chungkamei and Gaysin Panmei kanei ruina act swlou puni the mi tuang music video khou. Director ruina Boris Iris Gold, videography and editing ruina Gaysui Riammei. Mi tuang videographer heina mpeyna khang taw phau thauna bammei tuang, mpeyna khang swsuimei tuang videographer khat re twna salou ni e. Makeup ruina Prem Naorem sa e. Mi hei ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ makeup ꯇꯧꯔꯤꯕ Prem Naorembusu ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ. Lyrics ruina Chungkamei, melody compositing ruina Gaidim Gangmei, recording, mixing and mastering ruina Entity Records, music ruina Matthew May sa e, producer ruina Kalan Gangpou Kamei. Mi tuang music video khou kazauhlouna bammei nunc, mi khang song ni nai gay de, bu ni nai de tiki thu main swmei nunc ta introduce sw pi tuang e. Mi tuang music video hei mei guayna mikzuat kachamlou kho twna salou ni pi tuang e. Earpiece naimei nunc ruina earpiece khou kinglou bo, mi tuang lu khou hei mei guayna mikzuat kachamlou kho. Tarang Productions twna mi tuang channel zanc hei the, Tarang Production. Special thanks to Cornerstone Cafe. Videography hei ni mpeyna khang unique sw tuang. Bai tap tap ding the sei thu. Pilot Kamei. Oops. Sorry, sorry. Wow. Bam kei thui mak kan ding e. Hei dina. Idea ta. Love at first sight samei di hong di the hei a. Hei de, chance tei ni. Last week de. Kumna mi tuang lu, beating, kaniw tuang beating, tune kanu hei ni mpeyna unique sw tuang ki gay. Mpeyna khang sui. Na actor, actress nai ni wonderful de. Kakda khang mak khe acting thu. Wow. Ai de. Mei nei zimang tei thu. Kamang sin mang gay hak mak khou ning e ni. Wow. Wow. Shooting hei ni mpeyna kahaw e kummei the hei. Shooting style kanu hei mi tuang videography tu mai ta the. Wow. Directed by Boris Iris Goals. Lun Gaymeipui. Hei the, sei tuang music video, latest music video de. Na, meic guayna ruina mi tuang music video khou hei Tarang Production twna sa bammei tuang channel khou hei, mi tuang music video hei nai puni. Kaniw tuang link tei description khou lou puni. Na, meic guayna ruina mi tuang video tei link khou tei guna zauclou pu. Kumna Tarang Production ta support swmei swna subscribe, like, share, comment hei swlou padiu khang azat thangc ruina tithaymei tuang e. Mi tuang team ta azat thangc ruina thuanc kumei khatni swsui e twna salou nimei tuang e. Kumna sei mi tuang video khou kailouna bammei actor le actress nai ta swsui e samei tuang nai ti thu mi tuang button khou nimlou. Kumna mi tuang video khou kailou bammei actor actress nai ta, mi khang sw buna tikai danu de samei tuang nai ta mi tuang button khou nimlou. Kumna meic guayna ruina support swlou bammei ru khou sw rat ranlou padiu khang ni zaenghuay dat pi tuang e. Kumna sei tuang video hei thu meic khou ruina ngalou the. Mi zuat kailou bammei nunc ta daina thuanc ku e. The number you're calling is currently switched off. Please try later. No, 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 no.